umbanzange moyo yaye mwana mame umbanzanga umbanzange moyo yaye mwana mame umbanzanga. Hapa ni kama shikolo. Kage ni kitu yangu. Akitu leno. Memonja la kaji metukoka mono luje hiyo. Omano lensa on luka ngoni kama fuchila. Abu tababova. Luka jina. Kasokolele wangako. Omano lugwanga vo. Ongunia kama fuchila. Omano lensambo. Kuna mbumbuji. Ingeta. Yandi wasisa maonso lugwanga mvobanga. Malongi. Ingana. Kite savu. Watoma vobanga kwandi. Eka kine lumbo. Vanachante tuakala. Wananzwandi. Noti wauna wanne ni wana wananzwandi. Yitu akala tuafonga. Tomuna kaka kalu jitukuru kuna kuimba. Jipi. Nene. Loka wana pipi. Venga meni. Wantuwe kulmuganga. Benakuisa. Tala kaka. Vantukedi. Papa. Awe kaka. Babimba nene. Kwele tuka kuna kumatutuka. Tole mandako. Kuma ombaji tuvutikile luwanda. Oyandi mwana olmukilanda ovutikile kuna mputu. Oyandi kuna mputu kalanga ingeta. Nkapa to kalanga kuna beleji. Kuna beleji mbe. Oyandi mpe mwana ame kuna mputu kalanga sabo. Omune kuna France kuna beleji. Tubimba nene. Ankal mfutuka kuna beleji. Ombaje ke kako embaje ke landa. Ke diambuko. Bon, papa sala gamboto. Baki fe konko na poche Oshimishi ko yandi nguda kama futila. Bakoto mina kalbele kwao. Ote toka tafonga mono yeni nguda kama futila yo papa leke Castro. Toka na baba na tafonga. Yo mwana toka la yandi on luko a papa leke baro kuna njoyo kuna ifata di villa ken. Bana banantanda. Oluko apa leke baro banantanda. No kuna ke banantanda kuna kuna banantanda. Par exemple, oyani fintela kakala chao. Aba yendo yao oyani kuvo onge yoyani kuna mputulu kalange. Wangona pe fite kwenye mputu. Awe nenda banga. Fite kwenye mputu. Omona njuvedi. Ozole kwenye mputu. Kwa kufata nkyo salanga. Kwa kufata mabeba kwandi. Akisa nanga bimako. Mone kusa kwa kumako. Kufata ngapi kwa kuko? Mone kiana mama ntama mama. Wawe jingila. Wani ya leke abekena vobala mbiluko mono dia kwa nika. Kwenye mputu. Oje mputu. Ngwanga ka mputu ke kanaka niko. Ona futa kwenye mputu. Ntumana kutala.
hadi vopa kaka oyani nguna kama mafuta kuvo Emmanuel yongeye yena wonso tomagwa kumwe mputo gwanga mputu ozolo kwene mputo ngei nzakalwa akakozulu jabwa lutomagwa wani mwedi kama vo lutomagwa sawa sheke kotesa lutomagwa muntu akale njimbo mnamfile tutantama jimuza yini kala zao asoma zolombe wazolangambe wantu kundi tatu kala yao bakalanga bamoshi lumbukie katotele ngumbe bena bana onshuka takanto manko no manajoko bena nweti midi bena joko bamoshi enko kala beza kantanga banati sutu etanga sivu bena joko manko no mao batoma zolanga ya batatu ntatu bakala yoyandi bakala njimu abaya yani kama futi lepo banga wao kulisoma gwa pasi bomba de la sobefu porque le soba faut que le luzai empagezame eka kene lumbo akundi ya watatu bejiri vana bekalanga ya waya badiri banwini kwao omosi kuvo Hongo makange njimu zengi una zao akuwe bakile njimu yani kuvo kala si yakota yawe ito bebe kala si dakota wamuti bete chantikile kala si kana kutunge waenda kanchu ito bete tange kala si shukara kemputu wao tumavova ngwe mambona ma okutuchwekelanga ngeka hole njimbu oyeto beto twakundi endi kubo yatange kalasi kanchitu ke kalasi kako ke shikola kakako yagwanga po malongi mana bavova ngakulu enkadilu efu yuna ngina wao yaombe wewe tuneka tunape efu nani yoita wonso jebo una efu mbi toma vova ai pangeto toma vova maka kuta vova kama makango toma vova tuta kunkwekela kombe au tomogwa babindikile mali kutwe wao tomagwa enjimu zami kuna bakilazo kuna kwa buile julu kuvoluisa batatu bejili bashimi de batatu lunamuna mbe utuma tala lunamuna kuna kwa buile julu mbe lunamuna kuna kwa buile julu enga tunamona kuna kwa buile julu ya bakile njimbu zamu volu zole leka kenjimbu bana babu ile julo lwenga solo bakenjimbu kantitu ntatu luina volwele za kwantanga moshi kakovutuka okala njimbu za kwantanga pe kakovutuka ni moshi ko takanta ina tatu luvutuka kana kelo bakambe kelo njimbu yeno luzai empangizame ovovele kwanti ogwangavo ntatu angango azoa yomvezi yatatu wangango zoa yomvezi ashokale ngango omosi zoa katika dinda ko ozoa yodinda yozengenene ntatu kanto yandi zoa katika dinda ko kezengenene mpeko omosi mvezi
oyani maoso kaka mampamba na mono yomo make mauko oyani maoso veta kaka kuvo omba je umene tufite kwenda kuno kwa bulenza wetofite kutekala enjimu empangizama bakubigiri maoso madia ntolola kindungo maoso bala yokwa o masama matoma yokwa bakangide funda o mene elimkalanda bashimile njila kiamalu ntangola ina kiamalu kwenda ngonde zizole za mvimba kibasala mona vatako ngonde zizole awaleke ngonde zizole batala kaka bamone vata kuma abe kwendanga binatala bana babuile ejulu kuna kwabuile ejulu ikuna kuna njimbo kaba vovese vose bake njimbo benda kwa kuna kwabuile ejulu bena mona ejulu obo kwande ombazi fete shisele lokabo lokombazi voto mongo wauna voto leko mongo wauna ombazi ke bazi fete ngonde zole bamone pata loka pana pata muntu moshikaka nunu kebona muntu ko taraka ovaikidi nani njona yeto akale to kuna mbomu jitutuka aye wakole kwendanga nkaka to sabo kuna kwa bule julu tutakwenda kitu tababa kwa kuna njimbo veto njimbo tuna tu video full kuna kwa bule julu zole kwenda kalitu kwanda kanchitu kaina tatu zakantanga mosi kakuvutuka ukala njimu zakantanga pe kuvutuka mutuko omonulu munanga baba bana babu le julu mpe ya vito kwenda kialwa kako ovava venga mene kwami kalene leka vutuka ko kanchi vole jole kwenda kaka vol kwenda lukwenda yeno luzai kote mekati kanjo bakija ke mankondo bakije ntolola kindungu ubafeni kumekanga yole utafikisha baba to njimbu kaka kiamalu diaka ngone toyede ya mbimba lwaka kako baba ejulu baba ka de budi fotu mete mongo hatu kulmuka sabo hatu kulmuka tolwekevo dia tulula ngone toyede ya mbimba kuna kwa buile jule mpangi zamwe unamona mana kwa buile jule lwaka vo ngone zole kiamana lwaka ba munanda ko fate jankaka ba mwana muntu kuvo akwenda kwenda ya kuvo kuna kwa buile ejulu ndimulu za baba mbe kanchito ina tatu moshi kako lwaka avo vutuka enjimu takata weko kuvutuka moshi ko livutuka kwenu yako tunamona para mabwele julu lumbu yatanga kafo bakanu kayinge kuma ojefo kana kudo wapo bise bavutuka bevutuka kuma yawo ke bavuje funo njimbu entanga baloke kuna kwabule ejulu ngake ke yawo pangisa bavenge de komedia entolola ikindungo bala maoso diata ngona vimba diaka oba bana wao benamona bana mongo bana nzanza benamona bana babule julu kanti abeta kulumuka ai okunda mongo endamo yeda mongo okonega mongo awenjila yaenda bakulu mukini balwaka fatana kaka kunanchi bamona kaka muntu mocheka kuna fatana dina
Baluaka nani kuna mtu kwa nani yeto nunu yaka obaikanga yontiandi awe kaka akeli litakwenda kuna kwa bule julu oshidiani oseveni kuna kwa bule julu ubabaki ya watatu ubapope selwezi wow le tomero mes awe akweli uliza mwana kwa bule julu akinapo unanchi epatela dina unanchi okwa kumongo okwa kuna mongo okwa kuna mongo wao pana babu ile zulu kete monekadi akako kuma kuna nchi yako yova abako babu ile zulu kuma zulu ile kati pana babu ile zulu akwe kuma emongo mikangi ni pana babu ile zulu yao hiludi kemeta monadaka pana babu ile zulu ko yani kulo luvutuka kweno iba babu ile julu ya kuba baba ya bule julu baba ngi waze yani onunu kuvo injimbo jaji kwani imono kwani doreko lo dio nyawana me doreko lo dieni do shisida kento yowana luvutuka kweno nzambi kakala yenu uyombe ngoneta nuza mbimba kiamalu omalu bamerima ninga yonso kubo aelelo savo tumateneko mongo wau tusawakade komaza iludi onunu nanga baba kwa tufutuka kwetu onunu kuvoke diambuko lufonga badidi banwini obaki de mvungu zitatu mvungu leje mvungu betongo maza maza mvutu maza manjiji mvungu abokelenga na kimputo krish ubavene kote muntu yemvungu wandi ifimvungu bakatatu bakala wangangu ntatu wangangu zoa yo mvezi wangangu baki mvungu tuli munancha kwa atiti tunakanga ozo wampe ubaki mvungu wandi tuma kanga bakedi onvezi yani kuvo onge nunu enkaka onvugo wauna nkena nati ngoneta nuza mvimba kiamalo wao ontuako banaka yao babatole nata jitu omono njimujo ngijilivako wako kumpananga mvungo kada kendo ki kako kumpananga kana ki ba bangija oya ole kuvo ngedi aka bakakaka onunu vo bakakaka kedi amuko yamle bakakaka me obakidi kuvo le gambote ndamo kakala yenu yele mene kasi kemal tete benda onunu kuvo tele kwenda le tomagwa wao le jule matu le tomagwa kama vile c'est le tomagwa onunu kuvo le tomagwa le jule o matu meno mvungu miami iluvene alulwa kwa majinjo zenu kontomo tukanate mvungu na njoandi lumbu nsambwadi voti fene muntu kuna njoandi yonkentwandi baula ongeye yonkentwako lumbu nsambwadi azilwaka
volu lweke uno yatirotanga mosi zole tatu ya tano samano nsambwadi za lumbu yongeye yonkento ako vamosi lula ongeri aka omvungo wako natakulanzo lumusambwadi yonge yonkento ako asifuana ula omvungu udikanga ogula savo vana ntotwe avo ovaminikanaki kase ula lula owangavo omvungu ofete udika se kase ongadiaka aluaka omvungu wako yonkento ako lumusambwadi lula ivana luluake na vana babu ezulu ongango talakaka ozo wampe omvezi ekako ngeye ontu wako nkaka diano watatamena kwako yauko ongeli aka kufishingi mwitako okay kediamoko ekaka yewe okay asimile njila kiamalu lwaka mana patari ya dina ya nzole bamwanele yako nunu aluputukide kuna awai kuna lutukide owangango kuvo ngauna utuvome se tufutikide kaka ozoa kutu sabofuki onveje kuvo kele yagwila ngamote talo malo twende baluchid aloke efatade ya ntete onunu ona bana diaka kaka kuna tukidi lulwe kwa bule zulwe ya kuvo mafwa mamana mafwa baba mafwa tunafutuka yani kuvo laulu na diao jafutuka ina tatu hoko kuna kukwenda nga ndonga kuvutuka nga kaka moshi kazo yeno ina tatu luvutukidi laulu na diao ivutuka matendo kwa mbangeno laulu na diao ebangizame kiamalu ngoneta nuza mvimba luaka evata edi ezanduza dina ya nene lumuki mosidi kalanga mna ngonde baluaka lumuki akiazandu tuluweke kubo tufonga fetu tunuwa kana fimbamfo avo fi nsamba feto bavende vamosi wangango ovende vana ozoa ovende vana oyani mvezi oyani maonso veza kaka ule vana vana ndamu ayandi mosi kuvo otata tutu inavija fonga vaya kuva nepangizame bamoyeta entango inakwenda tolweke kala tonalwa kama jinjo ozoa kataraka kama mtu ojire bana ndambo panyame awe kaka jamu onge omfungo wao watu wambotembote untakele omfungo wao yani kuvo ntalukwa mwana ke njimbuko nchakuza luko yani kuvo nchakuza luko chakuko kompana yani kuvo kumiza nchako bana wisa tala vala ntekelanga bake nchaku kumiza nchako umvene nchaku kumi
Ozora bakidi omvungu umveni. Ozidia kuna kangango ongeye. Yani kuvo mono fetelwa kuna njo. Umvungu pa mapa mkana lokala kuna njo wabake ekumisha kwa zansa yani kuvo. Mota fenzala. Kuma mna ntoane ojevo. Onunu katuma papapo. Ya kuna njo. Ya kento lula. Anunu sudi uvai kisanga ncho mabu mefutuka nga muna nua anunu yani ko fete luaka fete gula mfungu wao yo ngudawana Kenya oyani mvezi kana wanakafonga katarakaka mwana ndumba mbote watuma tuluka wani ya waika oyo fonga ba oyo toka yo boni batandela wa kwa nata toka kanchi weja kuna njame tuma sukula tuma ya lambulo madia ngine mpaka sa ngine mpaka sa tuma lamba mwamba ngazi kuvo twende mpaka zama onvezi wele mwana nkento loka kakuna tumene yemo tuluse tumene noa savo vanaka veri lokoko savo mwana nkento vanaka mfani lokoko havana maon savo yandi akavaika savo yandi savo tukiri kuna zulu osinisi so mvungu mpamba sarawa empangizama ya tatu entakabeleka una jinjo nzao ngake batido tangelumbu aka kutu kubetanga ngibe tanglela elumbu kuma mvungu pamene bateka mosi kangeni wangango una tangelumbu kia moja, kia nzoli, kia ntatu, kia ya, kia ntano, kia sambano. Ensambo hadi kuvo ngulia wana. Unika ensambo hadi. Hai, wizi. Bake kodi. Yani kuvo lula. Vama vananchi. Uwa vantoto, bake kodi. Yani kuvo vama vananchi. Empangi zama. Wangango baki de mvungu. Vananchi. Omvungu urikidi kibe monanga matadi mamoyo des diamants tale matadi mo onene vonga kataba izanga baba tezanga oniku na pasipo wawa kebawa mako otezo bangu jola ke kuba ikanga mako kwa awe mvungu miami kakala kutoba maza kana maza kacheka kine lumbo ogwanga volura ana paranganda matadi mamoyo kama tedi sana wana tuvueme sana wana beleteka omata di mamoyo kuna banda Kongo omundele wa shumanga omata di mombo empangizame wangango ovueme enjimbo lutikuto oyu wapa bobisabo bena bave njimbo kuna kubulanga ojulu oyani kuto sondi likuto muna yenjimbo ayawole ozowa kama naka kaluda nene di venga manga manapata jasala popo nani ndio wanganga olonge oyani iba yuvedi oyani oyetonki
Oyeto ki, oyeto ki. Ongea onu no bo bisa ko kansamba di lula. Oyeno ko luri kwe. Tuleki. Elu ko embungu. Oyeno mpungu. Basi midentu. Komono. Mfunga toka mna mdamu ya kumiza sakuza za luku. Mwana chikutu yani veta na kaka. Komono. Yani mwana kete. Chini mnjala. Wewe baba na kaka mwana kete. Kwanza. Nje kutu kenenya kaka. Ekincha ngachabo ngabo kukula. Onzu no kukula kincha ngaboto moka. Oyo ngango kubo ita tatu yenda konti muntu wavere kimvwa makeno oyeno ndibakire kimvwa makeno do tekele wayo ngone abango we luvutukali akakuna kwa bule julu jakanta ngunda msika lufere nkende empangi zamu kibazinga kwa inge kwa waole kwa yeno luvava ngokwele kuna kubwila kwa bule julu lukeba ondambi vo uvene kina kalenga kuvaji maingi ko lusebanga bemfu omalongi luwango malongi ketu wango malongi ko tuvava ngake njimbu akwe kwa bule julu kuna ni manjo sala ke jia ko ke veza ko ke uzo wampe ko esuka ngone bakide njimbu esuka ngonde ongedia kako je yonwa o mada ni kuna njokuto ekunje dia kako onganya wa kuna kwako kuna kudi ko kinina ngakaka kyatotele ngombe kuna sitanga njimbu zako lokeba nisobefu Jevo tumegwa malongi mamana. Kuluvadi kanoko kuna kwa bule julu. Obana nima ndo wako kwa bule julu. Kati tukalenga. Kukadizo wako. Kukadipe kimpala ko kekela bo veza ngaka kwa mambo. Didi kaka ongeze ngeka lukeba. Bana kakede luko ajina. Omandele nchambu omfutila. Jevo mpangizame atuma kuluzala. Malongi momo. Tuma simbanga. Kumbazi kembazi bana babule ejulu loka lo lwakavu ntambi ka lusambula Imba bange mama yono kumbwa nemba imba bange mame ya yenka kero mayaya